Spettacolare, mo. Vieni ccà, ma ti aspettavo. Ma te brufu, eh? Ti aspettavo duru, vigili. Minchia, quantu su! Ma chi sta succedennu, però? Ma te brufu, ma te brufu, ma te brufu, ma te brufu. Lu vidisti? Lu vidisti? L'UFO su, l'UFO su. Sono UFO, Joe, guarda. U vidi dda dda sulu. Ti aspettavo. E tu dove ti sei accorto? Chi sintìa na gran botta e mi affacciai. Tipu scoppiau na bumma. Minchia, pari cu destinu forsi non mi affacciu pi sintiri dda botta. Ah, di n'atru locu stannu girannu. Chiama a Salvatore, c'è, c'è, è n'autra via, sì. E non si senti nuddu rumuri. E guarda comu caminanu veloci. Ma guarda chi su luminosi. Chi sta succedennu? Non pò essiri autru. Non ponnu essiri. Chi sta succedennu? Su basci. Ma ora qualcosa di ranni. Si si nn'accurgìu qualcunu. Ma non c'è nuddu, non c'è nuddu, non c'è nuddu, non c'è nuddu, non c'è nuddu. Ma mi sta quasannu, sta quasannu, eh. Cose troppu strane, troppu strane, troppu strane. Ma te brufu, ma te brufu, ma te brufu, ma te brufu, ma te brufu.